Dosłownie, ja się czuję teraz jak w Ameryce, nie jak w Polsce, naprawdę. Takiej super komórki burzowej to ja chyba jeszcze nigdy w życiu na oczy nie widziałem. Ole, jak widzę, próbuję się uformować. No. Zobacz tam na las jak pochłania. Stary, zobacz tam.
O, lejek widzę. Próbuję się uformować. No. Widzisz tam? Na wodnictwo. Czekaj, zrobię zoom. Mamy lejka. Już nie wiem, który to dzisiaj lejek, tak szczerze. Zobacz tam na las jak pochłania. Stary, zobacz tam. No widzę, widzę. Dobra. To poszło prosto na mój dom. No. No nareszcie burzę dostałem, no. W końcu. Tak, to poszło praktycznie na mój dom. Doziemny chyba tam był. Nie wiem. Uuu. Ja im współczuję jechać, trzeba się takiej burzy.